Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, ces hnub no ces tuaj kho kev yuav mus pem laj no na, yuav kho ntawm qhov vov hav no na. Ces thaum dej kuav los ces kuav loj tiag tiag li ces kuav kuav qhov no qawj tag li lawm thiab. Ces yuav tuaj kho qhov no na yom. Qhov no na qawj loj tiag tiag li, ces yuav tuaj muab qhov no kho kom tiaj tsheb mus tau thiab no na. Tiam sis tij laug lawv tsis tau tuaj thiab ces ib pliag rau yom, ces kuv tseem muaj ib lub sij hawm thiab ces kuv ho rov qab los tso ib nyuag qhov video rau peb sawv daws tau pom thiab yom. Kuv twb tseg ntev heev los lawm kuv twb tsis tau ua video li lawm na. Ces nej twb xav tias kuv tsis ua no tiam sis kuv tseem ua ntxiv mus na yom, kuv tseem ua tiam sis kuv tsis tau xyeej, kuv khwv khwv li ces kuv tsis tau xyeej ua thiab xwb. Ces tom ntej no kuv tseem ua kom ntau tshaj no thiab na yom. Hnub no ces tuaj kho kev mus pem laj na yom. Hnub no ces yog lub, yam li tias qhov hauj lwm, txoj hauj lwm hnub no ces yog kho kev puag nram kev dub no tuaj rau pem laj na. Ces kho qhov no, qhov no ces pob loj tag nrho na yom. Ces qhov no ces dej kuav thiab pob loj tag nrho li ces lwm qhov ces nws me xwb, nim qhov no nws loj heev li thiab. Ces yuav tos ib pliag tij laug lawv tuaj txog thiab ces mam li kho mam li ua na. Ces kuv tseem yuav nrog peb tham ib pliag lus nyob rau saum YouTube no dua thiab yom. Kuv ces ib xyoos laus zuj zus thiab yom, tsis zoo li thaum hluas. Kuv ces kuv tsis muaj rab niag pas kuai ces kuv rho tais kuai xwb ces twb tsis tshua zoo pes tsawg thiab na. No no di ncaj tawg pleb thiab. 30 tuaj txog lawm na, yog tias 30 los txog lawm, no no li kawg li. Ces tsis nco nyob tib sib xyoos na, twb txog lub tsiab peb caug cov hluas ces lawv tos heev na, cov laus ces li peb cov no ces tsis muaj kev tos lawm yom. Tsuas npaj tos tias yuav ua muab nplej tag ces nyob ua lom zem ob hnub peb hnub ces twb rov qab mus ua teb li qub thiab. Ces lub neej Hmoob ces khwv ces yeej khwv ua niaj ua xyoo li no na. Yog nej ho txhob tu siab thiab, vim tias thaum ntuj tsim teb raug los yus yeej raug feem tsis zoo. Peb ua tib neeg nyob los ho ua siab loj thiab xwb yom. Hnub no ces tuaj kho kev ces yuav mus thauj nplej na. Xyoo no ces nplej tsawg tsawg kawg li lawm tiam sis lab lab ris ces thiaj li thauj xwb no yom. Kev phem npaum cas los yuav tsum thauj xwb no yom. Ces rho tsheb thauj rho tsheb lem xwb no yom. Ces nyob zoo cov phooj ywg na, kuv los ntsib peb li no thiab xwb na, peb mam sib ntsib dua lwm zaug na. Nyob zoo cov phooj ywg na.